Toi ehónor ziyán news eriya yián de asé Briticor gobormentor. Briticottú de asé zibá UN Human Rights Councilor mazé ambassador asé, zibár nam Rita Franz hoódde íbaye de asé UN Human Rights Councilor mazé ziyán statement diyé, statementor mazé de asé full dabi goijjé de Bormar mazé, Bormalla bóli zibá niki UN e mandate diyé de foila UN or independence investigation zibá fact finding mission diyé. Toi íbar report ore yó de asé strongly de asé welcome goijjé. Íbaye ze report tún nelar inore welcome goijjé, yar baade areggúa zibá niki UN ottú mechanism de asé independence investigation zibá niki mechanism Myanmar lla banaiyé, mandate diyé. Toi kanjomore, toi e team íbare de asé Bormar loi miliyóre, Bormare cooperate goríyóre de asé, íbare fura mandate, íbar mandate fura goríbolla, dibolla bóli, íbar ze ekkán ham Bormar mazé goríbar asé, yián dibolla bóli Bormare fully de asé dabi goijjé. Yar baade Bormaye zetukkún human right de asé violation gorér, zetukkún niki crime ókkol gorér, toi ehón hás gorí Arakan state or mazé, across the Rakhine state en hoi, Rakhine state or mazé háiddo, relief wagaira ókkol foóñsi no farer. UN or agency ókkolore de asé héçe zaibolla ezazot dibolla, ar de asé fact finding mission óite, special reporter óite, ar zibá de asé mechanism de asé appui asé, iín beggúnore Arakan state ot zaibolla, dibolla, zaito dibolla, de asé Bormar uore dabi goijjé. Toi éçe de asé zibá special reporter e de asé íbar update ziín goijjé, yíanore hoó de añára bicí de asé mozbutir sáte ki goijjé, yíanore añára mani loiyí. Ar íbaye ziín niki íbar ekkán mukabela loiyóre íbaye ze hammin gorí zar, toi yiánor mazé Bormar government ottú íbare de asé, íbar mandate fura fon, íbar de asé ham sóiyi gorí gorí faribálla bóli íbare ezazot diya foitto de yíanot íbare de asé yían no gorér. Toi we remain deeply concerned sen hoiyé. Ziín niki Arakan state ot de, Rakhine state ot de, Shan state or mazé ar Kachin state or mazé de asé ziín niki de asé ehónor time ot soler de ziín niki civilian or uore de asé target gorér, ar de asé endilla armed group ókkol asé, tarare de asé cánti process, domestic boitók ókkol gorí tarare cántir process ot nibolla, yián Bormar government or duty en hoiyé. Yián international standard ówa foribó en hoiyé. Toi Briticor ambassador e hoódde ki bóli hoilé, UN High Commissioner for Refugee, UNHCR, that conditions in Myanmar are not conducive to safe, voluntary and dignified returns. We call on Myanmar to grant UN agency full access to Rakhine State en hoiyé. Zibá niki UNHCR e zaiyóre, saiyóre, IMO, UNHCR, UNDP, tará de asé Bormar bútore zaiyóre, saiyóre, tará e foijjonto Rohingya refugee ókkol wapes zaibar wokto no, endilla halot no bone en hoiyé de, yíanore de asé añára mani loiyí, yíanore Bormare hoóidde ki tuáñra yíanore tuáñra joldittú joldi implementation goró, ar UN or agency ókkolore freely ham goríbolla tarare ezazot do en hoiyé. Accountability for human rights violations is the, Myanmar is the key step towards reconciliation en hoiyé. Insáf hoódde yían de asé, mani insánor hókolla bóli de asé, Bormalla ekkán sabi foila step hísafe mumikká zaibolla, cánti anibolla, yían de asé Bormalla bicí essentials, long term, mani lamba time foijjonto cánti tákibolla, yían de asé bicí important sis, yían Bormattú gorá foribó en hoiyé. Independence de asé zibá commission zibá asé, zibá e report nelar, te ei report inore de asé, e de asé, yíanore añára mani loiyí, strongly yíanore mozbutor sáte añára loiyí, lekin Bormattú inore keéngoríyore de asé implementation goríbo, yían Bormar, ham, Bormar domestic mani elaka de asé endilla Bormattú justify gorí, Bormattú de asé bo, yíanore rasta kúli diya foribó. Toi, how can we ensure that the IIMM has the flexibility to deliver effectively on this mandate in here. IMM hoódde zibá niki International Investigations Mechanism Myanmar zibá UN ottu mandate diye, ibáye keéngorí ibár term ore fura goríbo, ibáye keéngorí sóiyi investigation gorí aníbo, keéngorí de asé zaiyóre ground ottu ham goríbo, yiánoré añára ferecanit así, etolla Bormar uore añára hoóidde ki, tuáñra taráre rasta gorí de, taráre ham goitté cúzuk de, ar zodi no dódde óile human right violation or, yiánor de asé insáfor de asé hámaka ówa foribó. Human Rights Council or de asé zibá, de asé 42 baror boitók solér, eçé de asé zetukkún de asé UN body ókkol, UN or de asé chief boss ar de asé reporter ókkol beggún házir. Toi ar decór bidecór nomainda ókkol házir. E woktot de asé hár ek ekzonor report ókkol pec gorír, thaim ibár mazé de asé añára Rohingyar activist ókkol de asé eçé házir asé, onora hoi faro. Bormar bútottu aiccé de eçé bútore duizon manúic asé. Toi duizon activist de asé asé, ar bairottú de asé tokriban añárar Miss Wewenu, baade de asé Razia Sultana, gurukor president Mon Thung King, yar baade de asé Mema Muslim ottu U Kyaw Win, toi tará yó házir asé, tará de asé side by side, de asé part by part tará de asé discuss ókkol gorír. Toi eçé bútore tará de asé aijjar de asé goto hailla yó bout de asé TV program ókkol goijjé, bout bout manúic ókkol loi tará hotá ókkol hoiyé, lekin beci important óiye de aijjar thaim or mazé zibá niki United Nation or Secretary General or special envoy Bormalla buli banaiyé, zibáre Miss Christine Schraner Burgener hoó, zibáye Bormar mazé hás gorí beci thaim háça Bormar bútore. Toi Bormar government ibáre de asé ulta fulta buzáibolla kucíc goré, toi ibáre de asé clarify dibolla buli Rohingyar activist ókkolor bútore tará de asé boiyóre ibáre de asé sóiyi jinis buzáibolla kucíc goijjé. Ziyán hákikote Rohingyar uore ór jinis yíanore de asé buzáibolla tará kucíc goijjé, alhamdulillah buzáiye. Toi tarár torfóttu foila cúrur mazé de asé decór de asé ehón soledde situation ókkol ínore daháiye. Yar baade NVC process, NVC hoódde ibá genocide card, Bormaye zibá niki NVC dóribolla hoór Rohingya koumore decitta banaibolla zibá uggúa process ín de asé salar, ibá de asé bilkul golot, ibá de asé Rohingya koumolla no, Rohingya koum indigenous, eçé accíl de uggúa zat. Toi Rohingya koume de asé 65 foijjonto de asé nizor de asé zati foriso loi, nizor de asé rura loiyóre de asé decór television ottu, radio channel ottu de asé ceña goijjé de uggúa, endilla declaration faiya uggúa, recognize goijjé uggúa de asé bona fide citizen uggúa decitta, ibáttu NVC dóra foré de no, NVC hoódde yián genocide card, NVC ye genocide olla buli permission de de card, ei hísafe genocide card hoódde yián, NVC card hoódde yián Rohingya koumolla no, Rohingya koume NVC hono halotot dóri no faribó, ze tará azadir baade de asé, bidecóttu ham goittó, tam goittó goille de manúic asé, tarálla NVC de, Rohingya koumolla no, Rohingya koum indigenous bona fide citizens of Burma. Bormar kanun motafek, Bormar constitution loiyóre de asé, Rohingya koum decitta en hoiyóre tarár torfóttu fully de asé, ibáre de asé buzáibolla kucíc goijjé, buzáiyo, buzáiyore de asé, report ore de asé, NVC hoódde yián totally de asé, hono halotor mazé, foila cúrur mazé Rohingyalla ói no faribó, Rohingya hoódde ibá decitta. Toi 1982 kanune Rohingyare hókottu mahrum gorí raikké de, 1982 zibá kanun asé, ibá loiyóre, ibá cancel gorí Rohingya koumore Rohingya hísabe citizenship don, yián óilde de asé sóiyi right path óiyore. Toi 42 baror de asé UN Human Rights Council or boitókor mazé de asé deci bideci bout bout decór de asé nomainda ókkole de asé Bormar uore pressure de asé beci dibolla buli tará de asé endilla kucíc goijjé. Eçé bútore de asé tará Bormar uore international community r pressure beci importance Bormar government olla, kiyólla ar Pressure edde business development hoódde iín totally de asé nogoron sa Bormar loiyóre UN fact finding mission or zibá Rohingyar genocide case ore de asé International Criminal Court or mazé de asé refer goríbolla hoiyé, toi yíano de asé goríbolla buli beggúnor mukóttu de asé abas endilla aiccé. Bormaye zibá niki war crime edde genocide crime, Rohingyar uore crime against humanity, genocide gorédde Rohingya koumor uore, toi yíanore de asé bon goríbolla Bormare zodi pressure diya foredde óile Bormare diplomatically mani de asé siyasoti pressure ar de asé Bormar loi business de asé bon gora, talukot siri fela, ar de asé Bormar uore aró oinno dhoilla de asé pressure ókkol diyóre Bormar mazé zin torki ór unnoti gorér, iínore bon goríyore Bormar uore endilla pressure no dedde óile Bormaye de asé iín bon no goríbo. Bormar uore endilla pressure dibolla beci decor de asé nomainda ókkolor torfóttu de asé yían ki goijjé, tarar torfóttu fully de asé dabi raikké.